I e debe ta pa finansiá bo begrotingstekort den kada aña. I e fiansanan ei, e debenan ei mester wòrdu a pagá segun ku nan ta madurá i bo tin ku keda paga e interes riba e otro debenan ku ta sigui kore den añanan te ora nan madurá den futuro. Anto si bo faya riba esei, anto ora si bo ta yaba den un problema hopi mas grandi, pasobra ora bo ta yaba tambe den un problema internashonal pasobra bo reputashon di bon pagadó ta bira un reputashon di mal pagadó. Anto na e momento ku esei okurí, no hende fiau mas. Esei ta konta pa nos tambe, si nos nos fia nos no paga, sea ta hipoteka òf whatever, car loan òf kiko. Si nos no paga nos ta haña nos ku problema i nos ta haña un stèmpel ku nos ta mal pagadó. Si esei sosodé tambe komo pais, e ora ei den futuro bo no ta haña niun fiansa mas pa pa por finansiá bo begrotingnan den añanan benidero. Anto dor di esei, dor di e situashon ei ora e guverneur a otorgá e minister pa en todo kaso por hasi e por bai e merkado di kapital i hasi e fiansanan ke mester pa paga interes i pa paga e debenan ku ta kanselá e aña. Televidentenan esaki ta mesa rondó papiando ku nos minister nobo di Finansas i Organisashon Gubernamental, Mister Angel Bermudez. Ora nos bin bek nos lo kontinuá i trata di mira ki plannan e mes tin pa e periodo ku ta bai sigui ku e ta okupando e puesto di minister. Sí, televidente nos ta bek pa e segundo parti di Mesa Rondó. Manera mi a bisa na e momento ku nos a pasa pa komersialnan ku nos tin awe Mister Angel Bermudez, nos minister nobo di Finansas i Organisashon Gubernamental. Awor, Señor Minister, un di e kosnan ku nos ta para dilanti, lógikamente ta ku tin un plan riba mesa di e minister ku a renunsiá. E intenshon ta ku e planennan lo bai kontinuá, ya ku bo ta un parti tambe ku e konsehero di minister ku a renunsiá. E intenshon ta ku e planen ta bai kontinuá òf bo ta mira ku tòg bo lo bai hasi sierto modifikashonnan on short term? Bon, mi a bisa awor e kaba, si bo wak bon, aña pasá kaba ta tin diferente rapòrt i siñal kon e maneho lo mester tabata ta p'e añanan dieskuater bai ariba. I señor Eroskin a entamá e maneho basá riba e puntanan di salida ei ku bo ta haña den e rapòrtnan ei. I naturalmente pa mi, básikamente den liña grandi e maneho ei lo no bai kambia. Si tin ku ahustá pa via di sierto desaroyonan na kaminda nos ta ahust'el, pero e e ophetivonan di e maneho manera stipulá ku ta yega na un balance budget na 2017 pa mi ta keda gewoon pará i e maneho lo ta pa esei tambe pa realisá e ophetivo ei i na mesun kaminda Wak kon pa un banda kon pa mehorá e parti di entrada di gobièrnu i di otro banda wak kon pa manehá, kon pa dominá i redusí e parti di e gastunan di e presupuesto. Instansianan internashonal insistentemente kada bes ta bisa ku Aruba mester bin ku un sales tax, lokual ta kobra na BBO ora ki ta muchu abou. Kiko posishon ta bai bira riba esei? Wak, bo tin, riba tereno di sales tax bo tin diferente forma pa cobra sales tax. Esun hopi conoci na Europa y na Hulanda muy particular ta e BTW, ta e Value Added Tax of Balor Agregá. Esey ta un sales tax cu riba su mes ta interesante pa aplica, pero e ta, ami personalmente ta haña hopi complica pa Aruba. Pasobra e ta trese ku un atministrashon hopi intensivo pa e komersio. I mi ta kere ku nos no mester bai introdusí un BTW. Mi ta kere si ku nos mester wak e sales tax ku tin, pasobra e interesante di un sales tax ta ku e ta konta pa tur hende. Anto ku tur hende mi ke men e no ta konta solamente pa nos ku ta biba akinan, pero e ta konta pa tur nos Huespednan tambe, pa tur e turistanan, pasobra tur ku ta kome kinan, bebe kinan, kumpra kinanan, ta paga tambe den un sales tax. Dus bo bo base ta hopi mas amplio ku por ehèmpel un loonbelasting òf un winstbelasting. Esei ta pone dus ku e ta interesante pa wak kon bo por. introdusí òf ahustá un sales tax ku bo tin òf ku bo por adaptá ainda. Por ehèmpel, kaminda esun ku nos ta tin na BES na Boneiru, ku ta e ABB, ku ta un sales tax simpel. Bo ta na entrada di e produktonan na frontera bo ta kobr'é un bia i despues di esei e produktonan ei ta liber dentro di bo merkado paden. Anto paden bo ta kobr'é solamente riba e servisionan. E ta simpel pa komersio pasobra tur esnan i Boneiru ta meskos ku Aruba, tur kos ta wòrdu importá. Dus bo ta na frontera, duana ta kobr'é i djenan bo ta kla kuné i paden, dentro di bo pais, dentro di bo jurisdikshon, bo ta kobr'é solamente riba bo servisionan. Anto ora bo tin un base i base hopi mas amplio, so manera mi a bisa kaba, e produktonan ta wòrdu solamente konsumí dor di nos ku ta biba akinan, pero tur hende ku sierto momento ta hospedá akinan tambe ta paga den e ora. I kon hopi ta? Kiko asina? Na Boneiru e ABB. Na Boneiru nan a kita e invoerrechten, no? Dus nan a abolí e invoerrechten, anto bo tin e ABB ku tabata 8 promé, despues el a bira nan a bai na 6. E ta 6%, bo ta keda ku e pakete ku ta liberá, dus ku ta vrijgesteld, ta keda ku e primaire levensbehoeftenan ta keda vrijgesteld i voor de rest ta un tarifa tin. Dus bo ta simplifiká tambe nan. Anto bo tin un tarifa spesial ainda pa autonan ku tabata eigenlijk 25, pero despues tambe nan a partié den tres ku autonan chikitu, auto mediano, auto mas grandi, pero el a keda tòg un averahe di 25 esei ta pa autonan so. Dus bo ta tur loke bo trese den, bo ta paga e ABB den un solo shot i despues di paden so servisionan bo ta kobra. I algo asina bo ta kere lo por ta mihó pa Aruba? Mi no sa, wak, awor mi tin 2 dia den ofisina, pero mi ta kere e ta interesante pa hasi ehersisionan, pasobra bo tin ku traha loke nan ta yama drukplaatjesnan promé, bo tin ku hasi e rekening, berekeningennan promé, kon bo ekonomia ta hinká den otro, kuantu bo ta importá, etcetera, etcetera. Anto si bo wak sierto momento ku e ta mas interesante i den sentido ku un banda e ta simplifiká e trabou pa esnan ku ta importá, e ta simplifiká e henter sistema di heffing, ta simplifiká tambe pa e sektor komersial, pero na mes momento e ta duna gobièrnu un poko mas entrada i ora e ta bale la pena pa bo konsider'é. I den komersio biahe ta papia di BBO ku ta 3% na bai na 1,5. Den komunidat mi ta sigur si hende ta sinti ègt ku e preisnan a baha. Nan ta sinti ku e komersio a wanta esei komo su ganashi. Pero en todo kaso no tin muchu resistensia pa his'é bèk. E ta algu ku bo ta konsiderá? Wak, BBO tambe ta un di e formanan di sales tax. Bo tin BBO, bo tin OB, bo tin ABB, bo tin BTW, ta depende kon e teknik, e téknika di kobr'é ta hinká den otro. I ya, bo por yam'é, bo por tene ki nòmber ku bo ke, pero e ta keda un impuesto, un belasting indirèkt ku ta presta, dus ku ta primi riba produktonan i riba servisionan, bo por ser riba produktonan so tambe, depende ki eskohe bo hasi ora bo ta introdusí'e. Si e ta di konsiderá pa his'é, esei mi no sa ainda, mi no a bisa, tur kos ta depende di desaroyonan ku tuma lugá den e futuro serkano, pero semper ta keda algu ku bo por konsiderá. Awor i toma papia ku tokante di asuntu di bishita Van Zwolle, e velosidat ku nan lo kier pa atendé ku e balance budget. Señor Bermudez tin un plan B, so ki bo plan ta e plan eksistente ku ta nos ta bai di yega un balance budget na aña 2017 si Dios kier. Dus 4, 5, 6, 7 tiki tiki kada aña ta subi i baha. Pero bo tin un plan B ku si Hulanda bisa bo no, nos no ta diskutí. Na aña 2015 na final bo mester un balance budget. No, wak, mi ta kere ku pa kuminsá bo tin ku semper keda den diskushon ku otro. Nos tin un presupuesto pa 2014 ku ta den su fase final di formalisashon, aki ku nos ya kaba ta bayendo pa e di 8 luna di e aña presupuestario aki. Na mesun momento, mi ta kere ku bo den e diskushon bo por tuma e posishon bo bisa pa no ban bringa kabes, ban kibra kabes mas ku otro riba e 2014 aki. E ta enserá kaba basta medida di austeridat, e manera toma bisa ora ei ku redukshon di gastunan di 110 pa 120 mion, i e ta eseinan tambe ta parti di e medidanan ku mester bini e aña benidero. Ban focus riba 2015, esei mester. ku wòrdu konsepiá den e simannan benidero pa asina nos por ofresé na Staten dia promé di sèptèmber, si Dios kier. Anto for dje nan eigenlijk bo por start e diskushon aki kon nos ta yega na e balance budget ku no ta Hulanda so ke esei, e ta nos tambe kere pasobra e ta un nesesidat pa mantené nos finansas públiko sano riba termijn largu. Dus no ta kos ku ta Hulanda ta imponé òf ta IMF, no, nos tambe sa ku nos mester hasié. Ta p'esei mi ta bisa tambe e maneho a wòrdu entamá kaba dor di señor Eduskin. Ta úniko diskushon bo tin ta ku si e mester kubri kuater aña òf si e tin kubri un aña, anto mi ta kere ku pa tur hende akinan ta visto ku e no por kubri un aña, dus e diskushon bo tin ku bai kuné. Ki ròl señor Juan David Eroskin lo bay hunga despues di su vakansi? Mi no sa ainda. Si ta asina ku promé ku el a bai vakansi, ma bis'el ku lo mi apresiá su aporte pa sierto terenonan ku e riba sierto terenonan ku e tabata ehersiendo kaba resien. Na Hulanda mi a eksperensi'é komo sumamente eksperto riba e parti di presupuesto. Den tur e kombersashon i presentashonnan ku mi a bai kuné, el a dominá e materia i e tabata hiba e kombersashonnan na nivel ku e ambtenarnan na e ministerisnan. Esei ta un di e terenonan ku e por asistí mi kunele, muy en partikular dor ku dos dieskuater mester formalisá ainda i mientras tanto 2015 mester pone mester wòrdu pone riba rails. Pero m'a komprondé tambe den mi kombersashon ku Minpres ku tambe tin sierto ideanan pa sierto proyektonan ku e por bai akudí tambe su mes kunel, entre otro e proyektonan di un un asina yama Economisch Planbureau ku e toevallig tambe el a papia ku mi riba dje na na durante ku nos tabata na Hulanda kaminda ku a wòrdu desaroyá un Plan macroeconomico pa Aruba, caminda cu bo por eherce ora e cierto exercicionan, kico ta e diferente efectonan cu por tin riba bo economia depende ki medida bo tuma of ki maneho bo hiba. Anto esey ta algo cu nos no tin akinan. Por ehempel, Hulanda tin esey, Hulanda bo ta haña prognosticonan fin comencimento di un aña, Centraal Planbureau ta prognostica bo caba kico e Crecimento economico ta bay ta, dus cu kiko e maneho di gobierno mester ta bay ta, etcetera. Nos no tin nada di e instrumentonan ey. Hasta ta asina cu ta señor Eroskin a bini cu un asina yama meerjarenplan pa e aña, cuater aña benidero cu a causa e reaccion na Departamento di Binnenlandse Zaken cu nan a bis'é cu ta un eye opener pa Hulanda cu Aruba prome bia a bini cu un Un meerjarenplan kaminda ku bo ta purba di presentá e desaroyo ku ta bai tin den bo presupuestonan pa tres, kuater aña benidero. Pasobra normalmente tur hende ta presupuestá gewoon aña pa aña i bo ta wak na final di aña bo ta wak kiko a pasa. Anto bo ta traha bo jaarrekening i bo ta duna bo kuenta i despues bo ta sigui pa e otro aña. Esaki ta nifiká ku nos lo tin stuur den nos man eigenlijk a lo ménos muchu mas mihó ku loke nos ta tin den pasado. Korekto. Ami semper ta bisa, ora bo ta na mando, ora bo ta manehá sea ta un outo òf un boto òf un avion, bo bo tin un dashboard. I riba e dashboard ei bo tin diferente metrahe ku ta mustra bo kon e kon e e e vehíkulo ta ta funshonando, su su konsumo di zeta, di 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 gasolin, bo bo velosidat, bo altura, etsetera. Si e dashboard ei no ta funciona of si bo no tine, bo tin problema grandi, ya. Pasobra den dia bo por bo por maneha riba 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 vision, pero anochi den skur bo no por bo no por maneha e ora. Dus bo mester tin un dashboard ku ta duna bo e e e e e sifrasnan i e datosnan di tal manera, dus nan mester ta sorry, nan mester ta realistico, nan mester ta konfiabel. Pa asina ei bo por hiba un maneho ku e vehíkulo ei di tal índole ku bo no ta kousa asidente òf ku bo no ta haña problema na kaminda. Dus manera bo ta bisa ta un bèrdat e dashboard mester ta ei un plan un sentral plan birou entre otro ta un dashboard p'esei.